Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикинчи ветерансем Ҫӗнтерӳ кунне ҫӗршер пин тенкӗ илӗҫ. Федераци укҫи ҫумне республика хыснинчен те тӳлев уйӑрма йышӑннӑ. Текех шӑршӑ пулмӗ. Юрма агрохолдингра кайӑк-кӗшӗк каяшне грануллӑ им-ҫама ҫавӑракан завод хута яма палӑртаҫҫӗ. Аппликаци тумалла-и е ташӑ ташламалла-и? Пӗчӗкскерсем хӑйсем суйлаҫҫӗ. Шупашкарти ача сачӗсенче Хавхалану федераци программине тӗрӗслеҫҫӗ. Иртнӗ 5 уйӑхра пушарсенче 19 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Инкеке лекнисен 70 проценчӗ ӳсӗр пулнӑ. Хӗллехи вӑхӑтра хӗрлӗ автан алхаснӑ тата ҫынсене сӗрӗм тивнӗ тӗслӗх уйрӑмах йышлӑ. Ҫак ыйтӑва тата ҫынсене асӑрхануллӑрах пулма хистекен майсене паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх кӗркунне тата хӗлле хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнасси уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӑр ҫинче инкексен, ҫавӑн пекех пушарсен шучӗ те ӳсет. Юпа уйӑхӗнчен пуҫласа нарӑс уйӑхӗсенче ҫеҫ пушарта 19 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 26 ҫын суранланнӑ, 55 ҫынна инкекре ҫӑлса хӑварма май килнӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтрах 34 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх пушарсен тӗп сӑлтавӗ – ҫулӑмпа тимлӗ пулманни, ҫавӑн пекех ӳсӗр пулни. Пушарсен пӗтӗм калӑпӑшӗнчен 70 процентӗнче ҫынсем хаяр шӗвек усӑ курнипе инкеке лекнӗ. Инкексен шутне чакарас тӗллевпе ҫынсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ аса илтереҫҫӗ, рейдсем ирттерсе кӑмакасен юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ларӑвӗнче сӳтсе явнӑ тепӗр ыйту – вӑрҫӑ ветеранӗсене тимлӗх уйӑрасси. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Ҫавна май вӑрҫӑ ветеранӗсене 75 пиншер тенкӗ пама йышӑннӑ. Тыл ӗҫченӗсене, тӑлӑха юлнӑ салтак арӑмӗсен тата вӑрҫӑ ачисене 50 пин тенкӗ парӗҫ. Ку хисеп тата ӳсмелле. Республика хыснинчен те Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне ветерансене укҫа парӗҫ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 11 миллиона яхӑн хушма укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Кашни ветеран 25 пин тенкӗне тивӗҫӗ. Ҫапла майпа ҫак тӳлев 100 пин тенкӗпе танлашӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Мегамикс пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗпе Василий Фризенпа тата Юрма агрохолдингӑн пуҫлӑхӗпе Сергей Разаевпа тӗл пулчӗ. Вӗсем экологи хӑрушсӑрлӑхӗ тата Шупашкар таврашне агрохолдинг каяшӗсенчен хӳтӗлесси пирки калаҫрӗҫ. Юрма кайӑк-кӗшӗк пӗрлешӗвӗн хуҫи пӗлтӗртен Мегамикс пулса тӑчӗ. Республика туса илекен кайӑк-кӗшӗк какайӗн 68 проценчӗ вӗсен тӳпи. Улатӑрта 76 пин тонна комбикорм хатӗрленӗ. Вӗсем Шупашкар таврари районсенчи пурӑнакан ҫынсене канӑҫлантаракан ыйтупа тӳрех ӗҫлеме тытӑннӑ. Кунта ҫулталӑкне 20 пин тонна каяша компостлакан икӗ цех ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра кайӑк-кӗшӗк каяшне грануллӑ им-ҫама ҫавӑрассипе ӗҫлекен завод хута яма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев усламҫӑсене пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Шӑршӑ ыйтӑвне ҫине тӑрсах пӗтерме сӗнчӗ. Кайӑк-кӗшӗк пӗрлешӗвӗн малашлӑхне те пӑхса тухрӗҫ пухӑннисем. Усламҫӑсене холдингӑн Шупашкар тата Улатӑр районӗсенче вырнаҫнӑ пӗрлешӳсем патне выртакан ҫул япӑхланса кайни пӑшӑрхантарать. Олег Николаев вӗсен ыйтӑвне шута илнине пӗлтерчӗ. Чӑваш автономийӗ пӗр ӗмӗр тултарнине халалланӑ 100 ҫулхи марафон фестиваль районтан района утать. Хальхинче уяв Елчӗк районӗнче иртрӗ. Ҫавра ҫула халалланӑ уяв тӑваттӑмӗш района ҫитрӗ. Марафон символӗ Елчӗк районӗнче. Кунта вӑл кӳршӗллӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнчен куҫрӗ. Районти мӗнпур ялти культура керменӗсенче ҫак уява анлӑн ирттернине пӗлтерчӗ Патӑрьел районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов. Марафон тӗрлӗ халӑх ҫыннисен туслӑхне татах вӑйлатать, терӗ вӑл. Елчӗксем те чӑваш автономийӗ ҫӗршыв тултарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑм иккенне палӑртаҫҫӗ. Вӑл пире хамӑр мухтавлӑ чӑваш енӗмӗр ӗмӗр тӑршшӗнче мӗнле йывӑрлӑхне тӳссе ирттерсе, аталанса чечекленсе пынине тишкерме май парать. Республикӑра пулса иртнӗ мӗнпур ырӑ улшӑнусем унта пирӗн Елчӗк районӗнче пурӑнакансен ырӑ малашлӑхӗшӗн пулса иртнӗ. 2020 ҫул пысӑк уявсемпе асра юлмалла. Республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе паллаштаракан тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ пулӗ. Уявра ветерансене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫине ятарласа кӑларнӑ медальсемпе чысларӗҫ. Район ҫыннисемпе хӑнисем сӑвӑ-юрӑ, ташӑ-кӗвӗ курса итлесе савӑнӗҫ. Республика кӑларӑмра Алексей Зотиков, Артур Галкин, Олег Цыпленков. Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ уншӑн чи хакли те чи ҫывӑххи. Унран пысӑкрах уяв ӑҫтан пултӑр-ха, тет Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Ксения Редькова. Ахӑр саманан пӗрремӗш кунӗсенчен пуҫласа вӗҫне ҫитичченех тӑшмана хирӗҫ кӗрешнӗ вӑл. Аслӑ вӑрҫӑ пуҫлансан 3 кунтан Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кайма ирӗк ыйтнӑ вӑл. Анчах Шупашкарта госпиталь уҫнӑ май сиплекенсем, аманнӑ салтаксене пӑхакансем кирлӗ тесен фронта яман. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗнче тепӗр хут военкомата каять вӑл. 24 ҫулхи чӑваш хӗрне Шупашкар хулинче йӗркеленнӗ стрелоксен полкне ҫырнӑ. Мускава хӳтӗлеме хутшӑнать Ксения Редькова. Хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсенче юн нумай тӑкӑннӑ, медиксем кирлӗ пулнӑ. Сталинградри ҫапӑҫура вара Тӑван ҫӗршывӑн шӑпине татса пама тивнӗ. Кунта Ксения Редькова суранланнӑ ҫӗршер салтака пулӑшнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки шухӑшлама та вӑхӑт пулман тухтӑрсемпе санитарсен. Атӑл шӑнсан разведкӑна кайнине халь те астӑвать Ксения Прокопьевна. Каҫрӑмӑр тепӗр еннелле хӑварас чухне пин разведгруппӑсем замети турӗҫ. 3 ҫын салтакӗсене штаба илсе килтӗмӗр те. Сталинграда хӑтарсан Липецкри госпитальте вӑй хурать. Ҫӗнтерӗве Польшӑра кӗтсе илнӗ. Ай, вӑрҫӑ пӗтсен, камӑн мӗскер пур, стрелять тума пуҫларӗҫ. Питӗ обрадовались. Эп вара макӑртӑм, мамакран ҫеҫ. Ман эп 3 часра те упӑшкисене пурте вӗлернӗ те. Вилнӗ хучӗсем килнӗ вӗсен те. Пӗчӗк ачасемпе юлчӗҫ, ҫавӑнпа шав кӗпе макрап-ха теп. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Шалти ӗҫсен министерствин медицина тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Ксения Редькован 3 ывӑл, 6 мӑнук тата 6 кӗҫӗн мӑнук. 103 ҫулта пулсан та ӗҫсӗр лармасть хисеплӗ ентешӗмӗр. Паян та алӑ ӗҫӗпе аппаланма юратать. Уйрӑмах ҫекӗлпе ҫыхма килӗшет ӑна. Унӑн тӗррисенче вара пурнӑҫ илемӗ те, тӑванлӑх туйӑмӗ те, иртнине аса илекен йӗрсем те пур пек туйӑнать. Республика кӑларӑмвӗ Алексей Зотиков, Богдана Дойникова, Валерий Резюков. Шупашкарти 10 ача сачӗ Хавхалану федераци программине хутшӑнать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – пӗчӗккисене кулленхи пурнӑҫра хӑй вырӑнне тупма пулӑшасси. Хальлӗхе проект тӗрӗслев шайӗнче ҫеҫ иртет-ха. Вӑл ӑнӑҫлӑ-и, ӑна малалла аталантарма юрать-и, ҫак тӗпчев палӑртӗ те. 204-мӗш ача садӗнче ҫӗнӗлӗхе хавхаланса йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫирӗплетме пултарать. Тавракурӑм аталантаракан вӑйсене хутшӑнмалла-и, е аппликаци касса ҫыпӑҫтармалла-и, е ҫар техникине пуҫтармалла-и. Ача садне ҫӳрекен мӗн тӑвассине хӑй палӑртать. Хавхалану программӑна хатӗрлекенсен шучӗпе ҫапла ача хӑйне мӗн тата мӗн тума кирлине суйлама вӗренет. Аслисем вара ун талантне, пултарулӑхне курма пултараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунне те кунта маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Ку темӑпа ӗнтӗ эпир уже 10-мӗш февралӗнченех пуҫтарӑмӑр ӗҫлеме. Ачасем питӗ интересленеҫҫӗ. Кашни кунах каласа параҫҫӗ. Камӑн ашшӗ ҫара кайнӑ, камӑн кукаҫсем ҫарта пулнӑ. Эппин, халӗ мӗншӗн тата кам валли салам хучӗ тумаллине те ачасем хӑйсемех ӑнланса илеҫҫӗ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ ачасене хавхалантарасси. Кунта ачасем хӑйсем пуҫаруллӑ, кӑсӑклантаракан ыйтусене воспитательсене параҫҫӗ. Вӑйӑсем ачасене калаҫса татӑлма пулӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗрне илтме тата итлеме вӗрентеҫҫӗ. Воспитатель ачасемшӗн чи малтанах пулӑшакан. Вӑл шӑпӑрлансене ҫул кӑтартса парать, йывӑр самантра пулӑшать. Эпир ачасемпе ҫак программӑпа пӗрле юлташсем пек пулса ӗҫлетпӗр. Вӗсем пире пулӑшса тӑраҫҫӗ, эпир вӗсене вӗрентетпӗр, пӗлменнине вӗсене нумай ӑнлантарса паратпӑр. Мӗн ӑнлантарса памаллине те ачасем хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ачасен канашӗ иртет. Унта кӑсӑклӑ темӑсемпе ыйтусене палӑртаҫҫӗ. Кайран ушкӑнри ачасем тата пӗчӗк ушкӑнсене пайланса кашни хӑй суйласа илнӗ лапама каять. Вӗсене паян питӗ пӗлес килет самолет пирки. Самолет пирки хатӗр, вӗҫ хатӗрлепӗр. Вӗсене мӗн интересно, мӗнле вӗҫеҫҫӗ, ӑҫта вӗҫеҫҫӗ, кам вӗҫет вӗсемпе. Ачасем те ача садне хавхаланса ҫӳренине палӑртать-мӗн ашшӗ-амӑшӗ. Кунта кашни кунах ҫӗнни. Ачасем хӑйне евӗрлӗ тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Паян ку вӑйӑ, ыран тен пулас професси. Республика кӑларӑмвӗ Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн Николай Карачарсковӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна ӳнерҫӗн 85 ҫулти ҫавра ҫулне халалланӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӳнер тӗнчипе киленме васкарӗ. Николай Николай Карачарсков черетлӗ куравне «Манӑн Раҫҫейӗм, юратӑвӑм та ыратӑвӑм» ят панӑ. 400 ытларах ӗҫрен пысӑк пайӗнче ял сӑнӗсем. Ӳнер тӗнчи халӑх пуянлӑхӗ, унӑн тупри. Ҫавӑнпа та ӑна кашни ҫын ӑнланма тивӗҫ, тесе шухӑшлать автор. Николай Прокофьевич ҫӗршер механизатор, ученӑй, литературӑпа ӳнер ӗҫченӗн, ӗҫпе вӑрҫӑ ветеранӗсен, ҫавӑн пекех ял ӗҫченӗсен портречӗсене ҫырнӑ. Николай Прокофьевича ӗнтӗ эп ӗмӗр тӑршшӗпех пӗлеп тесессӗн те юрать, мӗншӗн тесессӗн эпир художественный училищӗре пӗрле вӗреннӗ. Художник халӑха хисеплет, нумайрах ӗҫчен халӑха, ӗҫчен ҫынсем, ӗҫлекен ҫынсем. Кунта куратӑр ӗнтӗ хусамрах тракторисчӗ те пур, доярки те пур, ҫӗр ҫинче ӗҫлекенни те пур. Пурте ӗҫлесе пурӑнакан халӑх. Николай Карачарсковӑн ӗҫӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулӗ, пуян культури палӑрать. Ӑна Чӑваш Енри ӳнерҫӗ пек ҫеҫ мар, общество хастарӗ пек те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Шӑпах вӑл пуҫарса янипе республикӑри тӗрлӗ ял-хулара халӑх картинисен галерейисем уҫӑлнӑ. Янгорчино ялӗ пур Вӑрнар районӗнче. Ҫавӑнта унӑн Николай Прокофьевич галерейи пур. Ҫак кам вӑрҫӑра хутшӑннӑ, ҫавсен галерейи. Вӑл халь ӗнтӗ нумайӑшсем салтаксем пирӗн пурнӑҫран кайса пӗтсе пыраҫҫӗ. Ҫапах та Николай Прокофьевич ҫырса хӑварнӑ салтак портречӗсем вӗсем паянхи ҫамрӑксене ҫӗршыва юратма, мирлӗ пурнӑҫа упраса хӑварма хистет. 85 ҫул тултарчӗ пулин те Николай Карачарсков алӑ усса ларасшӑн мар. Малалла та ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем ҫырасшӑн. Пӑрачкав районӗнчи хӑй ҫуралса ӳснӗ Шадриха ялне ҫӗнетесшӗн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Валерий Резюков. Ҫак самантсенче Пушкӑрт Республикинчи Салават хулинче ҫамрӑк хоккеистсен ҫӗршыври ӑмӑртӑвӗн финалӗ иртрӗ. Чӑваш Ен чысне республикӑри ылтӑн шайба ҫӗнтерӳҫи Елчӗк ушкӑн хӳтӗлерӗ. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенчи кашни вӑйӑрах Чӑваш Ен хоккеисчӗсем ҫӗнтерӳпе палӑрса пынӑ. Паян вӗсем финалта Вологда облаҫӗн Олимп ушкӑнӗпе тӗл пулчӗҫ. Тупӑшу хӗрӳ иртрӗ. Пӗрремӗш тапхӑрта шута пирӗн хоккеистсем уҫрӗҫ. Анчах Вологда спортсменӗсем парӑнмарӗҫ. Иккӗмӗш тапхӑрӑн юлашки минутӗнче шута танлаштарчӗҫ. Виҫҫӗмӗш тапхӑрта Чӑваш Ен хоккеисчӗсем кӳршӗсен хапхине тепӗр шайба кӗртсе 2-1 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Ҫапла вара Раҫҫейри ҫамрӑк хоккеистсенчен чи маттуррисем пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Елчӗк ушкӑн республика шайӗнчи тупӑшура мӗнле вылянине хыпарсем хыҫҫӑн ачасем валли ачасем хатӗрленӗ ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Унччен вара ытти хыпар патне таврӑнар. Хӗл кунӗнче тунсӑх авӑрне путасран юрӑ-кӗвӗ пулӑшать. Ӗмӗрхи тӗнче классики вара тавракурӑма та аталантарать, чуна та пуянлатать. Чӑваш патшалӑх академи симфони капелли куракана арҫынпа хӗрарӑм концерт парнелерӗ. Юрату туйӑмӗ. Вӑл кашни ҫыннӑн чунӗнчех упранать. Ҫак туйӑма сӑнарласа куракан патне илсе ҫитерме тӑрӑшрӗҫ Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин ӑстисем. Тӗрлӗ кӗвӗ шыв пек шӑранса кашни ҫыннӑн чун хӗлӗхӗсене пырса тиврӗ. Артистсем музыка инструменчӗпе пӗр шухӑшлӑ пулса кашни ҫыннӑн, кашни кураканӑн итлекенӗн чунне пырса тивсе лӑпкӑлӑх, ҫураҫулӑх тӗнчине путарчӗҫ. Мана концерт питӗ килӗшрӗ. Инструментсемпе тӗлӗнмелле лайӑх выляҫҫӗ. Питӗ кӑмӑла ҫӗклет. Малалла пурӑнма вӑй хушать темелле пулӗ. Питӗ чуна кайрӗ. Ҫыннӑн шалти туйӑмне, чунне вӑратса кӗвӗ тӗнчине ӑнланма пулӑшасси ҫакӑ артистсен тӗп тӗллевӗ пулни сисӗнет. Раҫҫей халӑх артисчӗ Морис Яклашкин ертсе пыракан ушкӑн ку хутӗнче те куракана тӗлӗнтерчӗ. Кӗвӗ уявӗнче паллӑ композиторсемпе музыкантсен Мишель Легран, Эннио Морриконе, Крис Ботти, Джо Дассен хайлавӗсем шӑранчӗҫ. Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Наталия Яклашкина тата оркестр дирижерӗ тӗрлӗ. Конкурссен лауреачӗ Владимир Петров ӑсталӑхӗ те куракана тыткӑнларӗ. Пӗтӗм тӗнчери юратакансен кунӗнче питӗ интереслӗ концерт иртрӗ пирӗн хулара. Вӑл «Арҫын тата хӗрарӑм. Мужчина и женщина» ятпа тухрӗ ӗнтӗ. Ӑна Наталья Яклашкина ертсе пычӗ. Питӗ пултаруллӑ, питӗ чуна хавхалантаракан, хӑпартакан ҫын тесе каласшӑн эпӗ ӑна. Чӑнах та чунпа вӗҫен, юратуна ӗненен ҫак произведенисенче. «Мой ласковый нежный зверь» произведени е тата Майкл Джексон пултаруллӑ юрӑҫӑн кӗввисем, юррисем пулчӗҫ. Ҫавӑ та ҫамрӑксене те итлеме хавхалантарать тесе шутлатӑп эпӗ. Симфони капеллин черетлӗ премьери халӑхсен хушшинчи Ентешсен ҫӑлтӑр кӑшӑлӗ фестивалӗн пӗр пайӗ. Кӑҫал ӑна Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫамрӑк тата сывлӑхлӑ пулас текенсене эстетика медицина центрӗнче кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки малалла каласа парӑпӑр. Эпӗ вара, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Илемлӗ, ҫамрӑк тата сывлӑхлӑ пулас текенсене эстетика медицина центрӗнче кӗтеҫҫӗ. Кунти косметолог пите тасатнинчен пуҫласа ӳт чирӗсене сиплеме пултарать. Флеболог юн тымарӗсене тӗпчесе сӗнӳсем парӗ. Подолог ӳте тӑрӑннӑ чӗрнесене тата ҫурӑлакан тупаньсене сиплӗ. Илемлӗ пулас тесен ӳте пӑхни ҫеҫ ҫителӗксӗр, мӗнпур органӑн сывӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та кунтах организма ультрасасӑпа тӗрӗслеме пулать. Тухтӑр сиплев палӑртсан процедурӑсем ирттермелли пӳлӗм те пур. Сӑмах май, кунта сертификат илнӗ шанчӑклӑ оборудованипе тата препаратсемпе ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Эпир виҫӗ йӗркене мала хуратпӑр теҫҫӗ эстетика медицина центрӗнче. Пирӗн патра ӑста специалистсем вӑй хураҫҫӗ. Кашни килекенпе эпир уйрӑммӑн ӗҫлетпӗр тата пирӗн патран ун кӑмӑллӑ тухса каймалла теҫҫӗ. Кунта медицина наукисен кандидачӗсем, профессорсем, аслӑ категориллӗ тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пӗрмай семинарсене, вӑл шутра ют ҫӗршывсенче иртекеннисене хутшӑнса пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Ӑсталӑхне вара конкурссенче ҫирӗплетеҫҫӗ. Эстетика 4 ҫула яхӑн ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта косметологипе лазер сиплевне тӳпе хывнӑшӑн тӗнче шайӗнчи 3 наградӑна тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри – лазер блефаропластикишӗн. Ку мел ӳте касмасӑр, кӑвакартмасӑр, вӑрах реабилитаци тухмасӑр 5-10 ҫуллӑх ҫамрӑклатма май парать. Пӗрмай ҫӳрекенсемшӗн сиплев тата косметологи хакӗсем йӳнелсе пыраҫҫӗ. Акцисем те тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Тухтӑр е косметолог ҫырса панӑ эмелсемпе косметикӑна шыраса ҫӳремелле мар. Вӗсене кунти аптекӑрах туянма пулать. Шупашкарти медицина центрне Раҫҫей ҫӑлтӑрӗсем те пӗлеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен илемне шӑпах эстетика специалисчӗсене шанса параҫҫӗ. Апла пулин те пирӗншӗн кашни клиент ҫӑлтӑр теҫҫӗ кунта.